Vbe a kha vbe okun, vbe a kha vbe okun gha khian vbe a ye. Evba guẹ yọ ọmwa o, ẹ a khian vbe a gha sa ye. Evba guẹ idẹ ne ọ ghe ọmwa vbe a gha sa ye. Iyo na guẹ yọ ọmwa zẹ o, ẹ a khian vbe a gha sa ye. Evba kha vbe okun, vbe a kha vbe okun gha khian vbe a ye. Evba guẹ yọ ọmwa o, ẹ a khian vbe a gha sa ye. Evba guẹ idẹ ne ọ ghe ọmwa vbe a gha sa ye. Iyo na guẹ yọ ọmwa zẹ o, ẹ a khian vbe a gha sa ye. Eya rre obọ Osa, ọ rre obọ ẹre o. Ọ rre obọ na mu rre. Eya rre obọ Osa, ọ rre obọ ẹre o. Uhunmwu ne u gie Iyore nẹ, I gele ya nẹ erha iye mwẹ ọta nẹ, ọ khama mwẹ vbene a ya biẹ mwẹ nẹ. Ọ tama mwẹ vbe ya, egbe wẹ mẹ, I yo ne u rhie ẹtin mẹ, ne imẹ ke na khọn mu obọ yan ẹkẹn ga. La wowo baba, rhunmwuda erha mwẹ iyeke ẹ i ga ka. Ọ, ẹmwẹ wẹ dia khẹ wẹ ne ọ ma mwẹ. Ne uwẹ ta na, iyabata nọ. Imẹ ghi ghọghọ na nian wẹẹ, ohan wẹ ọmwa ne ọ khin nẹ, o do ẹre vẹ nuẹn nẹ. Mẹ rre emwa ne uwẹ nẹ, wẹ ke do rẹn avbe igbinna ne igbinna nuẹn. Ẹ i ghi nọ ni deghẹ te a rhie ẹtin nuẹn, a ni rhie ẹtin nuẹn. Ẹtin, ẹdẹtin ọvbehe ne u ye gualọ, imẹ rre uwẹ ye ke gangan. Mẹ, ẹbọ họn, uvun osisi ne ọvbokhan ghe, a gia fian ma fian. Imẹ mudia ye uwẹ ye ke gangan. Ya ye uhunmwu na nian. Iran ba. A rhe miẹn ne ọ yan dunmwẹ kan, yan dunmwẹ kan. I ka tama ruẹn bọan, I na wẹẹ, amwẹ ne emwa kọn ọ ka ru isi ogui. I gu ọmwa gbọ, sokpan mẹ ọ tama ọmwa wẹẹ, ogbe I khin, ne ọ rẹn emwi kere mẹ sẹ owa nẹ. Mẹ, I na mudia nuẹn, ẹ gia fian ma fian. Ẹvbo na, ẹ vbe ne ọ sẹ na. Isira kpẹ I na tunu ukpu ne a da, ẹ gia fian ma fian yeye. A sobọ ye okuo, a lele ẹdẹ kẹn. Ya ye uhunmwu na, wẹ ghẹ gia fian ma fian uwẹ. I ru ẹre iyeke, I wa ru ẹre iyeke, I mudia nuẹn, vbene a mudia ne ọmwa. Isira aro mwẹ na, aro mwẹ na, okhian na rhie emwi ne ọ sẹ ruẹ egbe. Rhunmwuda a sẹtin tọn otọ na mu ẹmwata yọ nẹ ẹghẹ sukpẹ ladian, vbene ọ rhirhi gha kpẹsẹ. A bẹghe ẹtu na gẹre. Erriọ nọ baba. Ya ye uhunmwu na. Erriọ nọ baba, wẹ sẹ. Ẹ gia fian ma fian. A wẹ. Asoba khokho. Asoba khokho. Ẹ o. Ẹ o, ọ gha Asoba khokho ne ọ rrọọ, wa sọ nia mẹ. Ọ ma gua yin, ọ i gberra kuegbe. Erriọ nọ. Vbene ọ ma na gua yin, ọ i gberra kuegbe. Odabọtọ ya la muẹn, wẹ wa sọ nia ne imẹ. Wẹ to khama wẹ ne ọ ka mwẹ Asoba khokho. Ma miẹn aro a na tin, ọ na mu ovbi ọkhọkhọ. Ọkhọkhọ gha tin lele kha bu bu bu. Ọ wẹ evba nẹ tin ẹsẹ, ọ mu akha. Aro a ghi tin mu ovbi ekpẹkpẹyẹ. Aro a, ekpẹkpẹyẹ na ghẹ, ọ na gha ghẹ, ọ na mu khian. Ọ i zẹ khian, ọ na ghi eke, ọ na wẹ, ne ọ ma guan na, na wẹ, I ma emwi ne ọ rrọọ ekhọe, ọ na zẹ gẹ do mu ọmọ ni ye otọ, aro ne I ya ghẹ ni khin. Gie gha ru gha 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 vbene ọ khọe. Odabọtọ ya la muẹn, gha khian vbe mwẹ ne u ya sa mẹ. Wẹ sẹ aba. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ aba. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ o. Mẹ, Asoba khokho, khian ya ku. Mẹ ne ovbi ebagua ne ọ ye khuagba wa gbe otiẹn, ne ẹ o ma, ẹ gho di ma na miẹn rẹ yi. Ọtẹn mwẹ, ne I ka ye tama dẹrriọ, ọ rhie ma wẹ ma la orhiọn sẹ. Ẹ o, ne ebun wa do vbe ẹvbo na na, dọmwa vbe imẹ nọ, dọmwa vbe imẹ ẹ i wa nọ. Wẹ irẹn do ẹda. I wẹ irẹn vbe a wẹ, wẹ na miẹn wẹ uyobọ khẹkhẹkhẹkhẹ a muẹn. Ẹ rriọ nian. Vbene a khin na yi. Danmwehọ, ọ kha unu a gha ta. I danmwehọ wẹ. Ma ne do ya ẹkpitan wa ma na rhie ilo ne ekpa ẹ fiẹ. Mẹ na wẹ ne imẹ gele mu aro da ẹbọ họn. Ma na wẹ na mu aro da emwi. Isan rẹn gha si mẹ. Wẹ rhie aro da ẹre, wẹ rhie aro da ẹre. Ẹbọ na ye egbe owa ye otọ, mẹ na kọlọ ebe hin, ọ ye vbe egbe ne a ya họ ẹre. Ẹbọ. Sokpan ọkpa nọ, eve khirikhiri vbe ude mwẹ dan, ẹ ọ gba khian. Ẹ o, irẹn, sokpan ọkpa nọ, u rere wẹ. Rere wẹ. Ẹ o, emwi ne a gha ru, ẹ ma rere wẹ gbe. Ẹghẹ ne ọ ma na re bọ, ẹ i gbe sẹ ye. U da mwẹ ọna nẹ? I danmwehọ wẹ. Wẹ rhie ẹghẹ. Kevbe a fi ovbi ẹghẹ ne ọ ma he khian kpẹgbe, emwi gha vba ẹre. Ọna nẹ. U rere wẹ. I ma ho na mu ma ovbi egbe, wẹ i zin egbe. Wẹ tobọ uwẹ ne ọ gha miẹn imẹ na nian, ọmwa dan wẹ ma khin. Iye ọmwa dan. Ẹ na de miẹn imẹ okegbe, ne emwi ne ọ khẹke ẹ i ye. Bọ ghi ye ke miẹn mwẹ. Ẹ wẹ ye. Wẹ i zin egbe. Uki ne ọ re ba nẹ na nian, ọ gha re mota nẹ, ọ i dia khẹ mwẹ. Ẹbọ họn. Ọ gha rẹn wẹ imẹ a tie ẹsuabọ khokho, ẹ i te rhie ẹvbo van. Imẹ wẹ mu, imẹ wẹ mu wẹ sa yọ. Ọ ya egbe ya ya deba. Iye, iye gu wẹ mwẹ. Ya. Wẹ zin egbe, ọ zuọ, ọ nẹ evba kọ yọ kpun odẹ, ọ gha zọ nẹ. Ọ gha ya wọ eviva. Gie rere evbare, gie ne emwi rere evbare. Emwi gha vba ẹre. Ẹ khian kpẹgbe. I wẹ ne I rre mẹ ku ẹre nẹ. I ke dekun ẹre. Ẹ o, di mẹ nọ. I viọ nẹ nẹ. Wẹ zin egbe. I viọ eve nẹ, I ka viọ eve nẹ, ọ jobọ da i. Ẹ o, eve emianmwẹ kherhe ni khin. Ya wẹ sẹrriọ. Emianmwẹ ne a fi kuọ ẹre, I ke do mu aro da ẹre, a mu ẹre lele ọghe ebo hia fẹfẹfẹ ni rre ikiki ima na, ne ọ miẹn ukhuẹn rrọọ. Deghẹ I ka kpe orhu ne ọ sẹ ugbo ọghe ọkpa, ẹre evba ni, ọ ghi na mẹ. Ọ gha furre nẹ. Deghẹ I ma ka kpe orhu ne ọ sẹ ugbo ọghe erha ma rhie ogie vbe ẹvbo na dẹ, rẹn vbe ovbi ogie. Ọ i dia khẹ mwẹ, enikaro ọ ka gbe ẹbu ẹyan. Ọ ma vberriọ. Ẹ, ọni mẹ, mẹ ne ẹsuabọ khokho, ẹ bọ họn, ẹ ọghe ne ọ ya kpolo otọ ba mẹ, mẹ ne ọ ma ka. Emwi ne ọ wegbe, ne gie emwi ne ọ wegbe vba ẹre. Ọ gha vba ẹre. Ọ vba ẹre. Evba guẹ idẹ ne ọ gha mwa vbe gha sa ye. Ọ wa gha wa miẹn na mu ẹbọ. Iyo na guẹ yọ ma zẹ o. Lare, wa wẹ ya tie wẹ ẹdẹ yi. Dọmọ. Dọmọ. Dọmọ ni u dẹ yi. Wẹ ne khama wẹ na nia. Ohẹn emwi ne ima nẹ do tie owọn, owọn. Ovbi emwi ne ima nẹ do vbe tie ikian na wa. Ikian na wa, irọn baba. Owọn ikian na wa. Ọ wẹ vbene owọn ma na gba ọvbokhan ni, ẹ mu ikian na wa. Ukpẹko ni, ne u rhie aro yi ni, wẹ wa tota yi ni, u ma na miẹn emwi ne ọ kaka, u ma miẹn emwi ne ọ wegbe nẹ vbọ. Wa kie werriegbe. Ghẹ, I wẹ ne I khama wẹ, ẹbọ ọ sikele ne ọ rhie ya mu ẹvbo vbo na, wa sẹ gbọghọdọ fian fian eva ye eva nẹ, wa rẹn emwi ne agbọn khin. Baba, ukpẹko ni, I ma mu egbe mwẹ yọ, enikaro ọ zẹ mwẹ yọ. De enikaro ne ọ zọ ẹre? Vbene uwa vbe ẹbọ họn ya kun ekpo, wa ne uwa mu ekpo ebo ru ima ro, irẹn. Ọtẹn mwẹ ke ya vbe enikaro, ẹ mwẹ ọmọ okpia, ẹ mwẹ ọmọ okhuo. I wẹ ne I khama wẹ, kako kako ne iran ke ya rrie ruẹ rre, ne u do kha wẹ ovbi ọtẹn mwẹ ọ ghi khin. Ovbi enogie ne ọ ya vbe enikaro. Wa wa wẹ emwi sẹ vbe ẹbọ ne u fian wu, ye erha vbe iye aro, u wa fẹko rhie ukpọn ruẹ, u wa khian. Vbe vberriọ, ke uwẹ kẹ ẹbọ, a ma sẹ ugbẹn sẹ uwọnmwẹ ye uwa vbe ẹvbo na. Baba. A i ra ẹe. A i ra ẹe. Abiọ, a i ra ẹe. Wa gu ebiọ vbe ẹwe nekhui, mẹ ru wẹ. Ghe, eni ne iran wẹ iran tie wẹ ni, a wa sẹ tie wẹ. Ma ghi rẹn ni wẹ. Eni ne iran ya khiakhia do mu unu, ọ ma ye ọnrẹn nian. Wẹ, ghe, I wẹ ne I khama wẹ, ẹ amẹ ne imẹ mu, ẹ wa khian si. Emianmwẹ rhie obọ ya mẹ na vbe a siẹ, ke uwẹ kẹ ẹbọ, I na miẹn obọ uwa vbọ. A tọ wa igia nọ, gia nọ, I tobọ mwẹ ya gege gia nọ kẹre. Ukpẹko ne ọ si mẹ gbe, ẹ wa do mu. Ẹbọ na, okpia ọtẹn ẹmwata vbe ẹvbo, ẹ nọ na. Ẹ? A ta ẹmwata vbe ẹvbo. Ẹmwata gbuẹ gbe ẹbọ. Ẹ? Gbe! Ẹbọ ọ ta ẹmwata ẹvbo na. Dandan na biẹ ọe. Iran ke muẹn rre. A khama imẹ sẹ vberriọ wẹ ovbi eka ẹre I yu ẹkhin. Erha uwẹ tobọ ẹre, ọ na gha ovbi obo. Evbavba la wẹ gbe a. Mẹ ọ guan na guan, wẹ ni gia wẹ eva. Asugbe su wọn mwẹ yu ọmwa. Ẹ, I wẹ ne I khama wẹ. Ne ọkọn ne ọgiọgiọ rẹn ghi eka mu egbe. Ẹke ne iran ke ya muẹn rre ẹvbo, ne iran ke muẹn rre, a wẹ iye ovbi eka nọ, erha na gha ovbi obo. A te emwi hia ma mwẹ nẹ, wa do gbinna ye ukpẹko ni. A dee, wẹ miẹn ọmwa ne ọ fian wu dẹ, a wẹ ọ fian wu, ẹ u rhie owẹ rrie na. Wẹ, ọ sẹ iye ne ọ bia oko, osẹe vbe ọ khian wu. Wẹ na tie mwẹ, mu a sua obọ khokho. Kọmwa kọmwa ne ọ sua obọ khokho, esagiẹn ya sa. Uhọn na nian, ghẹ a sua ọkhẹrhẹ gia wẹ, ne ọ sua ọkhẹrhẹ gia wẹ. Kẹ ne ọ gbe rere ọ dia gigi obọ. Mẹ a mu amẹ ku uwẹ ke ẹbọ ne ọ ho a, ọ wẹ ẹbọ, u yere evba. Ni ke ma gia nẹ. Evba gha vbe okun gha khian vbe ye. Evba gue ita ghẹ ghi lọghọ ọmwa. Igbinna ne ọ khian suẹn na, u gha mẹ tian. U gha mẹ tian. Ovbi ọba rrie ọba, ovbi owinna rrie agha, ovbi ediọn rrie ugbudia vbe ukhu. Ẹbọ vbe ọ mobọ kan wẹ ye vbe ukhu erha imẹ, ovbi ogie ẹre imẹ khin. Ugbẹn vbe a miẹn wẹ ogie ma biẹ ọmọ okpia, mẹ ẹre ọ ghi sẹ ọre egbe. Oh! Ẹbọ, u te eni mwẹ, eni mwẹ ni wẹ te ya wan, u ya wan, rhunmwuda amẹ ọ ta ẹsẹ vberriọ wẹ irẹn gha khian rrọọ. Ọ wẹ irẹn i bu emwa hia fẹfẹfẹ dee, ọ wẹ irẹn gha bi kankankan. Rẹn i bi na yẹn ọ, rẹn gha ghi so, rẹn i so na rua o, ne irẹn ghi bọ ude ne ọ ma họn. Ọ wẹ irẹn gbe ọgbẹmwa wa rrie. Ẹbọ rẹn wẹ imẹ ra tie a sua obọ khokho, ne ọ sua obọ khokho, esagiẹn ya sa. Ẹre ọ na ye gualọ vbene ọ khian. Ivin na wẹ ne ọ mu egbe o. Wẹ ne ẹbọ mu egbe, vbene imẹ na sua obọ khokho mu egbe. Na rhie uzẹ guẹ ye otọ, na rhie unu ẹn yọ, na ghe ne ọ khan kae. Ọ wẹ emwi ne ọ kan mwa, ẹre ọ ma ru. Erha ẹbọ, ọviẹn gha nọ vbe ẹvbo na. Iye a ya gbe uwẹn obọ rre. Ọ na wẹ emwi ne ọ ghi do kan ẹguae ghe erha imẹ, ukpẹko ne erha imẹ wu sẹ, ọ na sẹ ọtẹn mwẹ ne ọdiọn egbe. Ugbẹn vbe a ghi miẹn wẹ ọtẹn mwẹ ne ọdiọn ne ọ ka rhie gie na, ọ ma ghi biẹ. Ẹ i mu ghi vbe sẹ ọre egbe. De ne ẹbọ mwẹ ọre ne ọ ye uhunmwu khiẹ vbọ na? Ah! Ya khama ẹn wẹ imẹ ọre a sua ọkhẹrhẹ gia wẹ, mẹ a sua obọ khokho tobọ ẹre. A gha sua obọ khokho, esagiẹn ẹre a ya sa. Wẹ ne ọ dia khẹ mwẹ ghi dee, ọ gha vbiẹ ne ọ hiọrre. Ukpo ne ọ gbe kan mwẹ, te ọ khian ye ukpo ne a gba ẹn gba asọn. Ne ọ biẹ ọmọ ma na ghi rẹn ọmọ, mẹ, I ra si ugo la iwe sẹ hia. Iwinna ẹre ne ọ muẹn na, ọ i dia khẹ mwẹ ne ọ do ye iwe viẹ vbe nọkhurhu. Ah! Ogie uwu ọguan na wa mẹ so, mẹ, ẹbọ si ẹre vẹ. Ẹbọ, dia khẹ mwẹ, iruẹ ye keghi dee. Kọyọ. Ẹdẹ. Iye. Wẹ kpẹkpọ rriọ vbe ka guẹ guan. I na wẹ ghe emwi ne I yọn ne a sua obọ khokho nọ wanwan. I na vbe khama wẹ na wẹ ne u vuọn ni ru, ne u vbe lo evba sẹ tama iye ne ọ vuọn ni ru. Ẹghẹ ne a sua obọ khokho wa yan ọ dunmwu gan, wẹ ghe emwi iran ru, ghe emwi iran ru. A sua obọ khokho, I ye yan kẹkan. Ẹvbo ta nẹ, ọbo ọ vbe rhie unu kan nẹ wẹ mẹ ọre enogie ọghe ẹvbo na, mẹ ọ khian enogie ọghe ẹvbo na. Mẹ ma fian ma rhunmwuda, iye mwẹ ọ vbe gbe mwẹ ro ma mwẹ vbene a ya biẹ mwẹ ẹre nẹ. Mẹ i re ẹtin ya kpokpo egbe ye emwi kẹkan. Irẹn yan ma dunmwẹ gan, irẹn ru ewu rre kẹkan. Emwi ne enikaro ta, emwi ne obọ ta, a khian mu sẹ. Wẹ dẹ ma fe ma ye. Irẹn, afianma ke fian mwẹ rhunmwuda ọmọ na mu ovbokhin, u ma vbe ne odẹ rre ẹre mwẹ. A i ye ẹre na wẹ enogie ẹvbo ne ọ khian gha khin, ọ kẹkẹ ne u dẹ ẹmwẹ obọ wẹ wo. Ọ kẹkẹ ne u mu egbe ye ẹse. Levba sẹ evba, mẹ ma ho ne mẹ a ghi na ghi miẹn uwẹ vbe rhie ye ẹvbo na ke ya sẹ ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Rhunmwuda, igbinna de titititi vbe odaro, kene imẹ bẹghe wẹ bẹghe ivbi mwẹ. Uwẹ sẹ ye, irẹn odẹ ne u bun mwẹ re. Mẹ khian sẹtin rhunmwuda wẹ, asọba okhuo, ọ talọ ẹre khian, ọ rhie unu ya gba kpẹ khian vbe ohẹn ẹvbo wẹ, erriọ nọ na, erriọ nọ na, ne I ya fi egbe ye owa. Ẹo, ọnii okpia ne ọ ma rẹn ẹtin gbinna ne emwi ọghẹe ẹre I khin. Vbe a i miẹn wẹ, enikaro ta nẹ, ẹbo, ohẹn ne ọ vbe rre ẹvbo na vbe ta nẹ wẹ imuẹn, ọ khian rhie gie yan ẹvbo na. Epa, ọkhaẹmwẹ ẹbọ, ọ vbe rhie uku gbagba wẹ rẹn gha vbe mudia ye ọmwa iyeke ne I ya rhie gie vbe ẹvbo na. Ya vbe I khian ya fi afianma ba. Je. Ẹdẹ yi. Ẹdẹ yi. Wẹ I ka ya zẹrẹ mu wẹ wẹ, emwi ne ovbi ọkhan, ene ne ọ wan bẹghe vbe ọ tota, u gha yan uhunmwu loko ne ọ tan sẹ vbe ẹvbo na, u bẹghe ivbi mwẹ. A rẹn wẹ ọ khian rhie gie, wẹ ọ ma rhie gie vbe ẹrinmwi. Wẹ unu ya rhie gie vbe ẹrinmwi a? Enikaro kue ye. Ẹo, a i gbinna ne enikaro, enikaro ọ gbinna ne egbe iran. Wẹ emwi ne I khare na? Ẹ i khian yo khian rre vbe ẹvbo na. Ọ gha vbe eke ne u rhie, eke ne u rhie ne u ka mu ẹre ne u ke a khian. Rhunmwuda, asọabọ khokho, ọ wan kẹkan. Vbene I ta ẹse mwẹ, Arriọwa. Ọ ma ye. Tama iyuẹ wẹ I ya dọlọ rre do miẹn ọẹn. Wẹ sẹ ye. Ma vbe ọre ẹmwẹ ne ima khian ta zẹ vbe iyọmọ vbe iyọmọ. Wọn, Ọ ma ye. Wa ẹko. Wẹ sẹ ye. Arobosa ghọrọbẹ yo. Ẹbọ họn, ẹbọ họn ne u gba tie ruẹ. Wẹ i tie mẹ wa nọ wọn ne u gba nọ tie mwẹ. A wẹ. Ẹrinmwi ọkan gban khiọ ẹre. U yin ọ, ẹbọ a. Ọvbokhan i khin ne uwẹ nọ ta nẹ. U ọvbokhan o, u ọvbokhan o. U ovbi ogie, u ọtẹn ogie. Ọkhaẹmwẹ ẹvbo na, ẹ u khin. I wẹ ne I tama ruẹ. Ne ọ zẹ na wẹ I ma do vba ruẹ vbe owa. Rhunmwuda wẹ ne erha owa gbo lakpa. Wa gha te ru. Wẹ miẹn emwi ne ekpẹn kẹre. Emwi ne ekpẹn kẹre nọ. Wẹ miẹn. Wẹ, ẹ vbe ne u sẹ na. I wẹ ne I khama ọvbokhan na ni sua na, ne u sua na, ne u rhie ogbagba yọ iyeke yọ zikẹlẹ. Rhunmwuda te ruẹ asọabọ khokho. Wẹ, okpẹ ni ọ gbe ovbi awa. Mẹ, ẹbọ, ukpo sisi ne ọvbokhan ghe. Akpọnmwẹ Osanobua akpọnmwẹ enikaro wẹ, wẹ wi mu asọabọ. Wẹ gha miẹn imẹ vbe imina, u ha yọ rre. Wẹ, ẹ vbe ne u sẹ na. Orhirhi ẹkpọn gbe emwi ne ẹkpẹn, I wẹ ne I khama ruẹ, ne I khian tama ruẹ. Izaro ruẹ, ẹ i ye zẹ wẹ I khian tama ruẹ. Emwi ne I wẹ ne I khama ruẹ, wẹ ọvbokhan ni ne u sua na. U sua ẹre uwu, u sua ẹre ẹti. Ẹhẹn. Ghẹ khian na fan egbe. Gie de yọ. Ne ọ khian gbẹ. Ẹhẹn. De ne ọ ghi kan wẹ vbe ọ deghẹ i sua ẹre uwu, sua ẹre ẹti. Imẹ na wẹ ne u kie werriegbe. Ẹ o, wẹ ọ khian kie werriegbe. Ọni mẹ. Gie de ye nẹ ẹti. Emwi ne imẹ, vbene I wa wan sẹ na, I rẹn wẹ, a gbinna ne ẹbọ, a gbinna ne ẹrinmwi, igbinna na, okuo na, a gha miẹn kue iwinna, a fian ọvo ye owa, a sobọ okuo, a lele ẹdẹ kẹn. Vbene u rhirhi ya mu egbe hẹ, isiẹn, isi akpe na tunu ukpu ni a da. Mẹ gele ne ọmọ mudia yọ ye ke ọkhan ni. Ọma, a ghi yan le. Na yan, na, ma uwẹ gba mi le. Ne ima rhie usẹ gbe otọ. Ne ima rhie usẹ gbe otọ ne u ma yọ. Gbe, ẹbọ. Wẹ nọ ma ke nọ ta ya mudia rẹ. Gbe. Ọma. U gbe tẹtẹ ne uwa khian. Ọma. I wu gbe vbe rhọkpa. Ọsẹ nẹ na vbe gbe. Oke vbe ugbogodo. Ofe ukhi. Ma vbe ugbe. Ya khama wẹ, o. Ya esuẹ. Ne I sọghe nẹ, uwẹ gu mwẹ do vba wẹ vbe owa. Hey! Mẹ, a mẹ ye na rhie, ne ọvbokhan rhie viọ o. Mẹ, a sọ ọbọ koko. Hey! Kọye. Ma sẹ dẹ yi. Kọye. Ẹse. Ẹse ya kpọnmwẹ wẹ. I ke suẹn te emwi ne a ta. Iyuẹ ku irẹn wẹ uvie vbe igu mwẹ. I khama iye mwẹ, iye mwẹ khama mwẹ wẹ ọ mwẹ ẹse vbe uwa khin. Ọ wẹ okpe ne uwa ke lele egbe khian. Ọ wẹ ne iran viọ obọ wẹ tala ẹmwẹ rre evba. Iyuẹ ọ ke ọrọnmwọ ma. Ekhọe ne ọ mu rrie agbọn, ọ vbe ya wẹ wẹ. Wẹ sẹ yi. Ọghẹdẹ ne u mu gbe mwẹ ban nian, ọ wa yọ. Mẹ ọnii ukpo ne imẹ a rriọ ni fo, u vbe ghe ne ẹvbo usẹn, u na vbe mu evatu na mu gu mwẹ, I ma rriọ ẹre fo. Wa ye ugbo, wa miẹn vbe okọ, u dẹ gu mwẹ. Wa ye ẹki, wa miẹn vbe okọ, u dẹ gu mwẹ. Obesi ne u ya mu mwẹ nọ ye, obesi ne u ya mu mwẹ nọ. Wẹ sẹ. Ọ ya mwẹ wẹ. Wẹ sẹ. Kọye. Agbọn ya kpe itan wẹ, a ma sẹ ẹdẹ ne I khare. A i wu, rhunmwuda ọnọna, ekhọe na ne u mudia agbọn na, wa wẹ khian rhunmwuda ọ gha ya ma ma ruẹ, vbe ẹghẹ a gha rrie. Wẹ sẹ. Ọmọ ne ọ mwẹ khẹ ne ọ ma, emwi rhọkpọkpa ne ọ bẹghe ẹre, ẹre agbọn na. Kemwikemwi ne u rhirhi a ru, a wẹ ẹse, gie odẹ wẹ gie a dia, a tie ọmwa ne ọ ma, ọ ma sa, i, okpia ni, u gha miẹn ọnrẹn khẹ ghi ma. Ẹ o ghi yi. Uwẹ emwi ne I khare? Ẹ yi. U wa ghe otọ rrie owẹ yi o. Wọn, ẹ wẹ mwẹ, ẹ do emwi ọmwa rrie, ẹ lele ọmwa gbinna. Ẹ wẹ ye. Wẹ sẹ ye. I te ya fo nẹ, ya gha rre usu wẹ. U gie na tu iyuẹ mẹ wọn. Wẹ sẹ ye. Ọ ma ẹko. Wẹ sẹ. Amasẹdẹ. Ọmọ esi, ọmọ na koko, ẹ wa nọ. Ọ gha gbe oghe dẹgiye, ọ gbe gu mwẹ. Ọ gha ye uwu ọba ẹfi, ọ mu ọghomwẹ gu mwẹ. Ọ gha ye ugbo ya rre mwẹ okọ, ọ rhie ọghomwẹ rre. Vbe ya kpọnmwẹ wẹ sẹ ẹ? Amasẹdẹ, u khian sẹ ọdọ na ne ọ ta, u khian sẹ ẹdẹ. Kemwikemwi ne ọ rhirhi mu khọ ruẹ vbe odẹ, u gha gberra yan vbe ne ọ ma. Ogiemwa. Asuabọkhokho. Ogiemwa. Wa miẹn vbe ẹkete nii ne u na gie mwẹ emwi ọbanban ne ẹkhọnmwẹ mwẹ. Vbe uwẹ ya vbe enikaro nẹ? Asuabọkhokho. Vbe ọ si ẹvbo na fi otigho yanghan na ye na. Wa miẹn vbe ukpẹko ni u ke wẹ ọtẹn mwẹ ọ khin, Asuabọkhokho. Ogiemwa, I ma ru emwi rhọkpa. U na do si mwẹ fi ẹtin vbe oyanghan, ẹvbo ne ima ye do si fi ẹtin, do si fi oyanghan vbe na ye na. Ogiemwa, I ma mwẹ emwi ọkpa ne u ru. U ma mwẹ emwi ọkpa ne u ru. I ma mwẹ emwi ọkpa ne u ru. Gba ọghe iyeke, Asuabọkhokho. Iye mose mose. Mẹ ọ tie ruẹ ghe dia wẹ, esọn na da rrie na khua, a mwẹ ne ogie. Ọ rhie ma wẹ ọtẹn mwẹ ọ mu obọ rre ima, ọ gua zẹ emwi ne ọ maa. Kọ, erha ima, enogie ne obọ wa sẹ ọre, ọ gha khin, ọ mwẹ emwi ne ọ bun. And mẹ a vbe zẹ vbe iro wẹ, vbe esọn na da rrie, obọ ne u ya mu aghọghọ wẹ, rẹn enogie ne u vbe ya mu mwẹ vberriọ. Izobo rrọọ, levba sẹ evba, enogie tama mwẹ sẹ vberriọ. Ọtẹn irẹn kankan uwa eva gba sikẹ egbe, ẹ uwa eva khin. Levba sẹ evba, obọ ne I ya mu enogie, ẹ khian vbe ya mu. Afianma i rrọọ nẹ. Ọ wa ma vberriọ rhunmwuda rẹn, ovbi erha mwẹ iye ima gba khin, a wa bi mẹ lele irẹn. Enogie tama mwẹ. Ọ ma. Ẹ fi afianma. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Levba sẹ evba, enogie vbe tama mwẹ wẹẹ, u ghi rre ẹguae, uwa wẹ rhunmwuda ẹvbo odọ. Wẹ, iran ma gie owa na yan rriọ ẹvbo ikhuo, ovbi mẹ, rhunmwuda ẹvbo odọ. Enogie tama mwẹ. Kọ, I gha dọlọ sẹ edian mwẹ ghe ota. Ọtẹn mwẹ enogie, wẹ mwẹ i rhie okhuo nẹ na, ọ gha i biẹ, ovbi ẹre ọ khian i rhie gie. Ukpẹko nii na, mẹ ghi miẹn ẹghẹ ya tota yọ. Ẹo, ẹ sunu, ya gualọ odẹ ke odẹ, iran na wu ukhunmwu ne I mu nẹ ẹsọn, na miẹn eke na rhie akọmọ owa. Erriọ nọ, erriọ ya wa wẹ, ọ rhie akọmọ ghẹ wa. Ẹ ghi miẹn ọmọ biẹ vbe arria na, ya ru emwikemwi ne I khian ya ye ukpẹko nii. Erriọ ya wa wẹ. Ẹsọn, wẹ, I kha tama ruẹ, ọmwa okhuo ne erha ima rhie ne ima, okhuo a wa la egbe ima banbanna banbanna, ọ biẹ nẹ. Wẹ ọmọ a yan yan dọ, usun ne erha mwẹ wu sẹ ne ọ wu kẹ, ọ ke fi ya, I wa dekun ẹban, I na wẹ ne I mu guẹ. Kọ, kọ. Nene okhuo na hin. Nene ukpọn. Wa wa wọn banbanna banbanna. Ẹko la mwẹ. Erriọ yi, ukhunmwu ne ọ winna, erriọ rria, ọ vbe ye vbe ọ wu rre. Sokpan wa i wọn na, wẹ vbe ogie mwa wa i vba egbe ukpa, ọmọ la ọnẹ. Wẹ sẹ. Kọ. Wọn na. I te wẹ ni mu la ẹguae nẹ, ogie mwa yọ rre ne ima i ke wu. Wẹ wa wọn ukhunmwu na, I wa dekun ẹban, I na, I da wa rran rẹn. Ọ gha tọn vbenian na, a na wọn. Ọ gha re owa nẹ, ẹ i ghi winna sẹ. Ọ ma deghẹ u khare. Kọ. Wọn ẹghẹ. Erriọ yi, ukhunmwu ne ọ winna, erriọ wa ye. Kọ. Ogie ne ọ ghomwẹ, ẹdun ne ekhui ne ọ rra mẹ, ugbaro ne ebo ne a ya ghe, wọn kọ. Kọ, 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 kọ. Kọ. Ẹ fianfian ma ya erha rẹn vbe akhuẹ, I dẹ egbe muẹn dee. Ne u miẹn na wọn. Kọ. Ẹ tama ogie mwa o. Kọ. Kọ. Wẹ sẹ. Kọ. Wẹ sẹ. Nikaro. Wa la, wa do gbe isẹ yọ mwẹ. Ogie mwa, ogie mwa la wo wo. Ogie mwa la wo wo. Ukpẹko ni ọ gha rrọọ ma, ogie mwa la ọ. Evba fila nẹ. La wo wo, emwi rhọkpa na fi ma la, ogie mwa la wo wo. Aisọbọ khokho. La wo wo, ogie mwa. Evba kọ ẹ a rrọọ. Obọ ne ọ biẹ ẹkhu vbe ẹkhu, ẹ ọ gba yo. Ogie mwa la wo wo. La ọ. Aisọbọ khokho wu gbe. La wo wo, ogie mwa. Esagiẹn, ọ khian ya sa. La wo wo, ogie mwa. Ogie mwa la ọ, yere ọkpa ma ghi. Ọkpa ma ghi o. La wo wo. La ọ, ya bọ mwẹ. Ya bọ mwẹ o. Eu, enikaro, erriọ uwa ye a, Oghodua ne ogie erriọ ukpọlọ. Ne ọ rhie ẹyẹn ya nẹ ni kpọre nẹ. Irẹn a suaba koko, irẹn ọna, irẹn a gbe ne ọ piẹ ẹko, irẹn a gbe ne ọ kẹko ne ya suaba koko, I na tama ruẹn na wẹ, okpia ma gua ru, ọ i gberra rẹn ku egbe. Ẹ wọ ghi rre otọ na, a suaba koko. Ke ne ọ ye ghi na nẹ ghi na hiọ. Iu! Oghodua ne ogie, wẹ sẹ o, wẹ sẹ. I ma tota kua, I ma tota kua vbe isẹ ni ta na. Wẹ sẹ o, wa wẹ sẹ o. Ah, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ na ka ọmọ ni u he ye ukpẹko. Ne ọ khọrọ mieke na do wa rre ẹvbo ima. Oghodua, wa wẹ sẹ o, enikaro, wa wẹ sẹ o. Wa ma ye ekhue mu mwẹ o. Ah, a suaba koko. Wẹ ghi na khin na, wẹ ọ de ye otọ na. Erriọ ne ọ ra miẹn, I na khama nẹ wẹ ne ọ rhie ẹyẹn gha nẹ ni kpọre, ọ ma yayi. A ma vbe gbe nẹ. A vbe gbe unu ẹdẹ ban. Ẹrinmwi gha gbe ọmwa vbenian na. Unu ẹdẹ, ọkpa, ọ gha zẹ sosẹ hiọ nẹ evba. Ẹ ghi kẹkẹrẹ ban, ọ yan ugẹn fua. Oghodua ne ogie, agbọn dinmwi o. A vbe khama imẹ wẹ a suaba koko. Ọ mwẹ obọ vbe uwu ne ọ gbe ogie mwa. Obọ ne ọ bọ ẹwẹ ne ọ kia. Erriọ a vbe miẹn emwi. Wa wẹ sẹ o, wa wẹ sẹ. Ẹmwẹ ni, erriọ I khare na wẹ ẹmwata, ẹmwata. U gha kọ ye otọ, te ọ zọ. Eke emwi ne u rhirhi ra ru, te ọ kpẹ kẹkan. A bẹghe ẹtu na gẹre. A suaba koko. Ah, u di. Akhabokun gha khian vbe ye. Evba guẹ yọ ọmwa ta o, ẹ a khian vbe gha sa ye. Evba guẹ idẹ ne ọ ghe ọmwa vbe gha sa ye. Iyo na guẹ yọ ọmwa zẹ o, ẹ a khian vbe gha sa ye. Evba khabokun, vbe khabokun gha khian vbe ye. Evba guẹ yọ ọmwa ta o, ẹ a khian vbe gha sa ye. Evba guẹ idẹ ne ọ ghe ọmwa vbe gha sa ye. Iyo na guẹ yọ ọmwa zẹ o. Ẹ a khian wa gha sa ye.